Tere, kas Leena kuule? Helistan teile firmast Plix ja Plaks. On teil hetke aega rääkida? Tänan. Praegu on meil selline sooduspakkumine kergelt paigaldavatele seinakappidele. Poole hinnaga. Paigaldane on täishinna sees. Ah, et soovite riiuleid ka? Saab, muidugi saab. Väikese lisatasu eest, no nii 200 krooni tund. No meie töömehed on lihtsalt väga hõivatud. Ja neil on pered ka toita. Teate isegi, et kui töölistel 2 korda aastas palka ei tõsta, siis kaebavad ametiühingusse. Ja paluks teie kontaktet andmed. Nimi ja telefoninumber. Õigus, neid me ka juba teame. On teil veel mõni telefoninumber, aga meie oma. Õigus, seda me ka juba teame. No ärge nüüd viimasel hetkel ära öelge, meie töötajad on teie salajaste andmete leidmisel palju vaeva näinud. Jaa, juba on meie kuller teie ukse taga, kuulete jah ukse kella, ei ole Jehova tunnistajad. Jaa, kõike head teile ka, nägemist!